Sketch ur yar vihan ruz. Piv a sikouro ac'hanon da hadañ ur gwinizh ? Oc'h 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 ne rin ket 'vat. Koak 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 na me kennebeut. Miaou miaou na me kennebeut all. Ma, ober a rin ma-unan neuze. Piv a sikouro ac'hanon da valc'hañ ha dornañ ar gwinizh ? Koak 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 ne rin ket 'vat. Miaou miaou na me kennebeut. Oc'h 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 na me kennebeut all. Ma, ober a rin ma-unan neuze. Piv a sikouro ac'hanon da valañ greun d'ober bleud ha d'ober bara gant ar bleud ? Oc'h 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 ne rin ket 'vat. Koak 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 na me kennebeut. Miaou na me kennebeut all. Ma, ober a rin ma-unan neuze. Piv a sikouro ac'hanon da debriñ un dorzh vara-mañ ? Me, me a raio oc'h oc'h ha me ivez koak koak ha me kemend-all miaou miaou. Ne rafet ket 'vat. Me am eus voñsinet ha dibo un dorzh vara-mañ.